รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยโนแมดนะครับวันนี้อากาศดีมากเลยผมกับเดียคิดว่าพวกเราจะไปขี่รถเที่ยวกันนิดนึงซึ่งการขี่รถเที่ยวของพวกเรานี้ไม่ได้แค่ขี่เฉยๆนะครับคือพวกเราจะไปหาแขกรับเชิญของพวกเราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่เขาคือใครนั้นเดี๋ยวเพื่อนจะได้พบกับเขาครับผมแต่ก่อนอื่นผมขอแจ้งเลยนะครับว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับผมคือจะปะปนกันไปบ้างเพื่อความสะดวกสบายของเพื่อนๆชาวไทยและเพื่อนๆชาวต่างประเทศนะครับผมจะได้ฟังกันทั้ง2ภาษานะครับแขกของเราวันนี้ชื่อคุณโจนะครับผมเขาเป็นชาวต่างชาติที่มีความชื่นชอบวัฒนธรรมและประเทศไทยมากคือเป้าหมายของพวกเราคืออยากให้เพื่อนๆได้รู้ว่าชาวต่างชาติมีหลายแบบที่มาอยู่เมืองไทยเพราะส่วนมากเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าชาวต่างชาติมามีตามผับตามบาร์หรือตามสถานที่ท่องเที่ยวที่มีแสงสีเสียงอะไรประมาณนี้ครับผมแต่สำหรับคุณโจเขาจะเปลี่ยนความคิดของเพื่อนๆเลยครับและผมเชื่อว่ามีชาวต่างชาติอีกหลายคนในประเทศไทยที่มีความคิดเหมือนคุณโจนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าผมเจอคุณโจได้ไงคือพอดีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมคุณโจแล้วก็เพื่อนๆชาวต่างชาติประมาณ5-6 คนได้ออกทริปบิ๊กไบค์กันคือไประนองครับผมตอนนั้นผมก็ดูช่องคุณของคุณโจอยู่แล้วคือ Thai Girl Gift กับ Foreigner Joeแล้วพอดีเขาก็ได้แจ้งในคลิปหนึ่งของเขาว่าเขาจะออกทริปบิ๊กไบค์กันนะครับผมคราวนี้เขาก็จะเอาตัว Forza 350แล้วก็ผมก็ขี่ Rebel 300ผมก็เลยส่งข้อความไปหาเขาเนี่ยว่าผมขอไปด้วยได้ไหมอะไรประมาณนี้ Along the way to Prachup it was full of green grass beautiful scenes the sound of ocean which makes riding motorcycle in Thailand a joy an experience worth havingโอเคครับเดี๋ยวเราจะแวะพักขากันนิดนึงแล้วเดี๋ยวไปต่อแต่ว่าผมว่าเดียน่าจะหงุดหงิดนิดนึง ร้อนด้วยโอเคตอนนี้เราก็ขี่มาถึงวัดห้วยลึกนะครับอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมอยากค้นหาเหมือนกันผมได้ยินเกี่ยวเรื่องของวัดนี้มามากเหมือนกันแหละพอสมควรเรื่องความประวัติความเป็นมาและอื่นๆที่ผมอยากรู้ลึกไปกว่านี้แล้วมันนำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยก็เยอะอยู่ไว้เดี๋ยววันหลังผมจะมานะฮะSo we're stopping at the Wat Hoi Luk. It's in the Thapsakaya district, Prachup Khiri Khan. อยู่วัดห้วยลึกนะครับผมตอนนี้กำลังจะไปหานะครับแขกของเราที่เราจะสัมภาษณ์กันวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะไหว้พระกันแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปต่อครับผมโอเครถติดอีกแล้วรถติดมากเลยนะช่วงนี้ตอนนี้มีทำถนนบ้างมีเขาเรียกว่าอะไรทำถนนบ้างมีจราจรบ้างมาตั้งด่านอยู่อะไรประมาณนี้แต่นี้เกือบเที่ยงแล้วไม่รู้คุณโจน่าจะรอแย่เลยเนี่ยเกรงใจเหมือนกันครับโอเคไหนๆก็เรามาถึงเมืองประจวบสักทีจากที่เราขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นเวลา2 ชั่วโมงเต็มเลยนะแต่ก่อนอื่นเราจะไปหาคุณโจเนี่ยเราจะไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเพื่อความสบายใจและเพื่อให้เรามีสติในการเดินทางกันนะฮะเอาจริงๆผมก็คิดว่าผมชอบเมืองประจวบมากกว่าชุมพรนะคือแหล่งท่องเที่ยวเขาเยอะชาวต่างชาติเขาก็เยอะไม่เงียบเกินไปเหมือนชุมพรและบริเวณรอบๆเมืองประจวบเนี่ยก็มีอะไรให้เราเที่ยวมีอะไรให้เราดูเยอะมากมายมีหลายอำเภอที่ประจวบที่พวกเราชอบอย่างเช่นหัวหินอะไรประมาณนี้ชะอำอะไรประมาณนี้ก็คือบ้านเมืองของเขาเหมือนจะพัฒนาไปเรื่อยๆทำให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาทันสมัยตลอดเวลาแล้วก็หาดทรายก็สวยด้วยนะครับผม So we are visiting Prachup City Shrine. Before we going to see Joe, we're gonna pray for good luck. As a guest, we should pay respect to the city god because Thai people believe that every province or city has God's spirit looking after the city. We call it Saan Lak Mueang or City Shrine. Every province has one. Okay, guys, let's get on the road.
We're actually coming close to where we meeting Joe now. I think about 4 to 5 kilometers more. Gosh, how much I love this area. A small town and yet full of activities, beautiful nature, and has been constantly developing. I just love Prachup. I don't know why. Well, a little bit more than Chumpon. I was actually thinking out loud with dear that it would be good for us to buy a property here, maybe someday. Okay, I think we are near the place where we're supposed to meet Joe. It's the Bay Camp Cafe. I think it's the camping style cafe or some sort, but we will have to find out later.โอเคนะครับตอนนี้พวกเรามาถึงเบย์แคมป์คาเฟ่กันแล้วเบย์แคมป์คาเฟ่นี่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติตาม่องไล่นะฮะผู้คนสามารถเพื่อนๆสามารถมาตั้งแคมป์ที่นี่ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมคิดว่าผมน่าจะเจอเขาแล้วนะครับโอเค guys I think I see Mr. Joe, how are you doing? Good. Gift is about to shoot you. You're on Thai time, huh? Yeah. A lot of construction on the road. Yeah. So how are you? Good, good. Where's your wife at? I think she's changing right now, somewhere in there. Oh, okay. Well, we're right up here. You'll see us as you're walking up. We're going to eat at this restaurant right Yeah, here. sure. We can do that. Does that sound good? Yeah, sounds good. What about you? All right, we'll see You're the local, so. Yeah. โอเคนะครับเพื่อนๆทางเราต้องขออภัยเนื่องจากระบบไมค์ขัดข้องตอนถ่ายผมเลยนำเสนอบทสัมภาษณ์ของคุณโจบางส่วนมาให้ได้ว่าคุณโจเนี่ยชอบทานกะเพราไข่ดาวมาก เพราะมันง่ายแล้วก็ไม่แพงโจก็ยังบอกอีกว่าเขาชอบแกงมัสมั่นอีกด้วยเพราะว่าบางครั้งคุณกิฟต์หรือแฟนของคุณโจเนี่ยฮะทำให้ทานบ้างเลยชอบความเผ็ดแบบมัสมั่นก็คือไม่เผ็ดเกินไม่เผ็ดแบบกัดแต่เผ็ดเกินคุณโจก็ไม่ไหวเหมือนกันครับผมโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านของคุณโจกันนะวันนี้เพิ่งทานอาหารเสร็จแต่ก่อนที่เราจะไปบ้านเราจะถามคุณโจว่าอุปสรรคในการอยู่ที่ประเทศไทยมีอะไรบ้าง So Mr. Joe what are some obstacles living in Thailand Language number one it's hard for me I try to speak Thai I mean I know a little bit in Hanoi but I just can't make the sounds like you have to you know in Thailand if you say the word just a little different it just doesn't make sense to a Thai the tone right even the tone yeah so you know you guys have what 5 or 7 tones I believe it is yeah and it's just I speak German I speak a little bit of Italian and it's really hard for me to twist my mind around trying to speak Thai as well now so and does she teach you some Thai yeah she'll teach I mean we'll be driving and everything and Gift will tell me a few words but again it's really you really have to want to really and I want to learn but I don't want to be in a school setting to learn so I prefer to pick it up you know as when you Gift go, talks yeah. to me you know that's how I picked up German and Italian you know it's just I never went to school for it so ก็พอดีคุณโจนะครับเขามีพี่กิฟต์นะผมพี่กิฟต์ คอยช่วยนะครับผมคอยช่วยเหลือในเรื่องของภาษาในเรื่องของต่างๆชีวิตการเป็นอยู่นะครับผมHow long have you guys been together almost 4 years now อ๋ออยู่ด้วยกัน4 ปีแล้วนะครับผม4 ปีYeah I did a little video on how we met how I met my Thai girlfriend and it tells the whole story how everything worked out เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์นะครับไปช่องของคุณโจนะแล้วก็ทุกท่านจะได้เพื่อนๆจะได้ดูว่าเขาเป็นมายังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะไปที่บ้านของคุณโจกันโอเคนะครับเพื่อนๆผมนี่แหละอิจฉาคุณโจมากเลยฮะนี่ถ้าได้มีบ้านอยู่ใกล้ริมหาดแล้วก็ยังอยู่บริเวณที่เงียบสงบอีกด้วยบ้านของคุณโจนี่ก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรชุมชนเล็กๆนี่แหละครับไม่ไกลจากตัวเมืองประจวบห่างจากเขาช่องกระจกประมาณ5-6 กิโลได้ประมาณนี้ครับผมไม่ไกลเลยบริเวณหน้าหาดก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีที่นวดแล้วก็มีบริเวณให้คนที่ออกมาออกกำลังกายก็คือเป็นทางยาวไปเลยเรียบหาดไปเลยครับผม
ถือว่าฮวงจุ้ยเดียอยู่ครับด้านหลังเป็นภูเขาแล้วด้านหน้าก็เป็นทะเลเข้าใจเลือกสถานที่จริงๆนะคุณโจเนี่ยแล้วมาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆคงจะน่าสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าคุณโจเนี่ยเป็นมายังไงทำไมถึงมาอยู่ประจวบแล้วมาเจอพี่กิฟต์ได้ยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณโจที่บ้านกันเลยครับผมซอยแคบพอสมควรนะฮะเนี่ยแต่ว่าแต่บ้านคุณโจก็ไม่ได้เล็กนะฮะก็เขาบอกว่ามีทางเข้าออกทางเดียวก็คือทางนี้แล้วครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมSo, Mr. Joe, could you tell us the audience about your house? Like who designs it and? Yeah, I designed a house. Just I drew it out, and then of course I worked with the architect from JJ, and then he fine-tuned it, and then we made modifications as the build went on. You know, there's some certain things I didn't want, or I wanted to eliminate, which I did, and. It's 130 square meter inside living space, 3 bedroom, 3 bathroom. We also have a bathroom shower outside. And yeah, we love it. Western style kitchen, you know, swimming pool. So who found this property? Actually, Gift and I just asked around. A friend of ours told us that there was some land over here, and we came and we looked, and we're like, we want this. So we talked to the owner, tried to negotiate the price. She said not no, but hell no, and we decided we were going to buy it anyway. So how much did you buy it for? Is it the land was 1.2 million. Oh, okay. Nice. But because we're 200 meters from the sea, as you see, and we got the Tamumlai Mountain as our backdrop, so. I think it's worth it. Look at that. You have Hanoi right over there. And you have, what is it, Myanmar? Over there. Beautiful mountain. And I know you can't see it, but you have to see 200 meters. เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่าคุณโจเขาใช้พื้นที่แบบประหยัดมากนะคือใช้พื้นที่แบบฉลาดมากเลยคือทุกตารางทุกตารางนิ้วทุกตารางวานี่คือเขาแบบคือต้องเป็นที่พื้นที่ที่แบบสามารถแบบรีแลกซ์ได้อะไรประมาณนี้ฮะอย่างตรงนี้ที่เขาบอกว่าคือข้างบนจะเป็นในเรื่องของใส่แท้งน้ำแต่คุณโจเขาบอกไม่เอาแท้งน้ำเอาเป็นที่นั่งพักผ่อน so you have a shower as well good yeah, shower awesome. I think I got this locked with a bathroom and a pump room อ๋อโอเคเราจะไป Let me show you the favorite part of my house besides the kitchen Wow, awesome. Yeah. So I fit my office and my gym. Toilet? Bathroom, yeah. We call that a Jack and Jill. Jack and Jill? Because you could use it for this. This was a bedroom. Uh-huh. And I turned it into an office, but you could also use it for the outside for your guests. So somebody, if this uses as a bedroom, they could sleep here, go right into the bathroom shower. เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับสวยนะสวยมากเลย Unnecessary. Remember I told you about the equipment that I overdid? That's some of it. Are you thinking about selling them or? No. Just in case. I'm going to do you know, I have 2 channels, so I don't do anything on the phone and Joe. But eventually I'm going to do live streams, you know, people's stories from around the world, and I'll use these cameras to
to do that. Ah. Eventually. Yeah. When I get around to it. Nice. And how much did you pay for this whole set? I want to say the dumbbells because they're offset. You know, they're very expensive here in Thailand based on the kilo. But I think it was 52,000 baht for the dumbbells and the barbells, and then the racks were separate. But again, I got a deal. We're talking maybe 50% of the normal price. I really got a deal on in Thailand compared to in Thailand, you know. เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคุณโจเนี่ยแหละครับได้รับราชการทหารมา4ปีแล้วเท่ไหมล่ะครับโอเคนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมคงจะได้ชมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านของคุณโจแล้วนะสวยไหมครับผมสวยมากเลยเดี๋ยวผมจะถามคำถามที่ท่านผู้ชมที่เพื่อนๆได้รออยู่ว่าเขาชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยแล้วก็ประจวบแล้วก็ของบริเวณนี้แล้วเขาเจอพี่กิฟต์ได้ยังไงนะก็คือแฟนของคุณโจนี่เอง so Joe how what was your transition to Thailand Well, I was working in Italy for the government, Department of Defense, U.S. government, Department of Defense. And I knew I was going to retire overseas someplace. I lived in Europe most of my life, over 30 years. And someone told me, they said, well, have you ever been to Southeast Asia? I said, no. So they said, well, why don't you check it out? You know, and I went on YouTube, actually, and started looking at the Philippines and Thailand, looking at which one has the best health care, the best cost of living, safety, security, things that one would look for, medical. And after looking, I said, well, Thailand looks like it's a beautiful country for sure. But I said, that looks like a place maybe I could live. So in 2018, I booked a trip to Thailand. I didn't know it was Songkran. I booked a package deal, 10 nights in a hotel, flight, pick you up, a chauffeur picks you up from the airport, brings you to your hotel and everything. And got to Thailand. My driver picked me up. The driver that was booked for the hotel picked me up. You know, they had a little name card and everything. And as I was driving from So driving from Suvarnabhumi Airport to my hotel, I was looking around, and before I even got out of the car, I said, I'm retiring in Thailand. I made my decision right there. I love the city. I'm from the city. I'm originally from Hoboken, New Jersey, right across from New York City. So I said, I'm moving to Thailand. So I went to Prachup Market, met Gift's niece and a brother-in-law, and that's kind of how we met. They invited me over for Songkran, over their house, their village in Nontopoli. Went over there and met. We didn't date or anything. I met Gift there. She was kind of shy. She didn't speak that much. So I went back to Italy, put in my retirement paperwork, came back here in September of 2018 when I retired. I just tore my rotator cuff from lifting weights, so I needed surgery. Gift's family, I stayed in touch with them. They helped me find a condo and everything, and I'd meet them on the weekends for dinner or whatever sometimes. And they made sure everything, when I went to the hospital, they made sure I was taken care of. You really have to watch the story. Gift wound up staying in the hospital the 3 nights I was there, making sure she took care of me, which I didn't understand. I was like, you know, you don't have to. We got doctors and nurses. She said, no, we're your friends. That's what we do in Thailand. You really got to watch the story. I'm actually starting to understand why Joe likes this area a lot. But I mean, who wouldn't, right? I mean, you want the beach? It's right there. You want the mountain? It's in the back. Think about it. Prachup has everything from Western vibe that Hua Hin has to offer with nightlife and top-notch restaurants, awesome caves in Pranbury, magnificent temples in Bankrut, beautiful mountain ranges and wildlife in 300 ยอด โอเคนะครับกลับมาจากไปทัวร์เมืองประจวบกับคุณโจมาแล้วนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามสุดท้ายกันนะครับว่าคุณโจเนี่ยแนะนำให้ชาวต่างชาติคนอื่นเนี่ยมาประเทศมารีไทร์หรือมาเกษียณที่ประเทศไทยไหมประเทศไทยเนี่ยตอบโจทย์ไหมนะครับ so the last question would be would you recommend other expats to retire in Thailand Oh, most definitely. Most definitely. I mean, this is beautiful here. I would highly, I would recommend expats,
But what I would recommend they do, because it's not for everyone, come and visit. I would say 3 months. Live like a local, and see if it's for you. You know, don't go to the tourist area, because if you live like a tourist, obviously you're not going to know what your budget could be. But if you come and live like a local, and then make that decision, I think a lot of expats would retire here in Thailand. People are wonderful. I love the Thai people. I love the Thai culture, Thai food, everything about Thailand. Okay. So last word. One Thai. One time. A Thai word. A sentence. Say something in Thai. Say something in Thai. Thai. I knew it. I kind of knew it. นิดหน่อย เขาพูดได้นิดหน่อยครับพูดได้นิดหน่อยนิดเดียวพูดได้นิดเดียว So one more thing. At the end of this video, make sure you stay around to watch, because he's going to do a special Thai girl gift dance, and then we're going to share the video with him to put on his video as well. Okay, I'm gonna cut that out. We're going to share that video with you. Okay, bye. สวัสดีครับ After parting with Gift and Joe, we headed to the district of Thapsakere because we wanted to get close to Chumpon, our hometown, as possible. So in the morning, we wouldn't have to ride far. Prachup Khiri Khan and Thapsakere is about 30 minutes away, not far at all. We hope to be there before the sunset, because riding in Thailand at night with crappy road is not fun at all. Wait, how can we miss this? The massage. Gotta thank Dear because she's got some good eyes. โอเคนะครับพอเรามาตอนนี้มาแวะที่หน้าหาดประจวบนะครับผมจะมานวดนิดนึงพอดีเดียเขาเจ็บเท้าเลยเราขับผ่านแล้วก็เลยอยากจะลองนวดนิดนึงว่าแต่นี้เขาจะนวดดีไหมนะเลยขับรถมานานเลยอยากจะนวดนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ายังไงบ้างว่านวดโอเคไหม After agreeing to get a massage, I felt rejected. Why? Because none of the ladies there would want to give me a massage. Man, the struggle is real. Tough to be a big guy in Thailand. But one of them decided to do it anyway. I think she just wanted to be nice. We both went with shoulder, arms and neck area for 100 baht for half hour. That's good enough. Okay guys, so today's plan is that we actually we don't have any plans. We are headed back to Chumpon. That's what we're going to do. But I think there's got a place for us to check out before we go to Chumpon at lunchtime. But we're gonna finish packing up here and then we'll be on our way. Sad to leave this place, to be honest. You know, if you guys are interested in riding in Thailand and would like to see Thailand better, please feel free to contact us. We could ride together. Okay, let's go. I think we're gonna take the upcountry road again because I just hate to share the road with big trucks and not so smart drivers. Unless we have to, then we don't mind using the main road. But then riding it is not about getting to your destination. It's about the ride. That we enjoy, you know. It's the scenery that we enjoy, and of course the friendship made along the way. Okay, we are almost there at the restaurant Dia wanted to check out. This restaurant is called Cafe Fishery. It's in Bang Sapan district. Bang Sapan is also another good area to check out if you're looking to stay long term, guys. Retire and all that good stuff, you know. A little quieter than Prachup Khiri Khan and less busy also. You know, if you like that kind of vibe. We didn't order much as we have had a lot of food prior coming to this place. But Dear and I are cafe goers. We gotta check out every place we pass through.
If you get a chance, I would recommend you checking out this upcountry road. It's a long stretch of coastal road from Prachup Prachup Khiri Khan and all the way down to Surat Thani. This trip was a good one. Got to meet Joe and had a chance to catch up a little because it's been a while since our last meetup in Ranong when we went on a bike trip, and I hope there will be another one soon. It's going to be a good one wherever we decide to go. Please stay tuned for our future episodes. Please consider subscribing. It would help us a lot. It would also give us some encouragement to continue. Thanks for watching. ขอบคุณค่ะ Thank you so much for watching our video นะคะ Love you all นะคะ รักทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ